Happy Christmas. Happy New Year. Happy Christmas. Happy New Year. Ọdún tó wọlé o, ó ṣojú ẹ̀mí mi, ó bá mi láyọ̀, ó ti ṣẹ́gun ọ̀tá o, tó ní kò ní ṣojú mi, ojú wa tẹ́lẹ̀ mi, níwọ̀n ìyàmọ́dún o, owó níní, pẹ̀lú ọmọ rere, ilé kíkọ́, pẹ̀lú ẹ̀mí gígùn, àlàáfíà lójó gbogbo lọ, Èdùmàrè má fi kan wọ́n mi. Bàbá mo tún dé. Mo wá fẹ́ mi ìmoore wọn. Bàbá mo tún dé. Mo wá fẹ́ mi ìmoore wọn. Ẹlẹ́ṣẹ̀ ẹ̀tọ́ wa kí má dàlá ìmoore ẹ̀dá. Orí ẹ̀kọ́ lórí mi. Ó ṣe o bàbá, ó ṣe o. Mo tún dé. Mo wá fẹ́ mi ìmoore wọn. Bàbá mo tún dé. Mo wá fẹ́ mi ìmoore wọn. Ẹlẹ́ṣà ìtọ́ wa kí má dàlá ìmoore ẹ̀dá. Orí ẹ̀kọ́ lórí mi. Ó ṣe o bàbá, ó ṣe o. Bàbá mo tún dé. Mo wá fẹ́ mi ìmoore wọn. Bàbá mo tún dé. Mo wá fẹ́ mi ìmoore wọn. Ẹlẹ́ṣà ìtọ́ wa kí má dàlá ìmoore ẹ̀dá. Orí ẹ̀kọ́ lórí mi. Ó ṣe o bàbá, ó ṣe o. Ẹ bá mi kí bàbá o. Bàbá. Ẹ bá mi kí bàbá mi o. Bàbá ẹ bá mi gbé bàbá ga. Bàbá mi lókè tó ṣọ́ mi lọ́jọ́ òní. Ọ̀pọ̀ ewu ló ti ré kọjá lórí mi, ó ṣeun. Ìmọ̀ ọ̀tá jòkó, pátákọ́tà láyọ̀ lórí mi. Ọ̀tá jẹ̀kó, alágbádá ńlá. Agbádá àbò rẹ̀ tí mo fi bora pátá lára mi. Ìmọ̀ àjọlá ọmọ sí bàbá, gbẹdẹmukẹ́. Ẹ bá mi kí bàbá mi o. Bàbá. Ẹ bá mi kí bàbá o. Bàbá ẹ bá mi gbé bàbá ga. Bàbá mi lókè tó ṣọ́ mi lọ́jọ́ òní. Ọ̀pọ̀ ewu ló ti ré kọjá lórí mi, ó ṣeun. Ìmọ̀ ọ̀tá jòkó, pátákọ́tà láyọ̀ lórí mi. Ọ̀tá jẹ̀kó, alágbádá ńlá. Agbádá àbò rẹ̀ tí mo fi bora.
mi má gbàgbé mi o. Orí mi má ṣe gbàgbọ́dé láyé. Ẹ̀dá mi má ṣe gbàgbọ́dé ikú. Ẹnikẹ́ni láyé má jẹ́ kó jàre mi. Láyé má ṣe béèrè pé o Ọlọ́run mi dá o. Holy Michael, Holy Gabriel, Holy Raphael, Holy Uriel, Jọ̀wọ́ gbé mi ró. Ọlọ́run má gbàgbé mi. Ẹ̀dá mi má gbàgbé mi o. orí mi má gbàgbé mi, tèmi, Ẹ̀dá mi má gbàgbé mi o. Orí mi má ṣe gbàgbọ́dé láyé. Ẹ̀dá mi má ṣe gbàgbọ́dé ikú. Ẹnikẹ́ni láyé má jẹ́ kó jàre mi. Káyé má ṣe béèrè pé o Ọlọ́run mi dá o. Holy Michael, Holy Gabriel, Holy Raphael, Holy Uriel. Jọ̀wọ́ gbé mi ró. Ọlọ́run má gbàgbé mi. Ẹ̀dá mi má gbàgbé mi o. Kí n lè máa jọ ọlá ọmọ sí bàbá. Kí n lè máa jọ ọlá ọmọ sí bàbá o. Ní tèmi ni mo wí. Bí Jésù ṣe ń jọlá bàbá ẹ lọ́run. Àti ṣọdún yìí ká tún ṣe mí sí. Ọ̀rọ̀ ayọ̀ kò mà ní tán nílé wa. Kí n lè máa jọlá ọmọ sí bàbá o. Ní tèmi. Kí n lè máa jọlá ọmọ sí bàbá. Ìwòyí àmọ́dún kan ríra ní ire. Ọ̀rọ̀ ayọ̀ kò ní tán nílé wa o. Èmi tó ṣọdún yìí á tún ṣe mí sí. Èmi ò ní kú bí kò ṣe yíyẹ o. Ilé máa ròyìn iṣẹ́ Olúwa. Ilé máa ròyìn iṣẹ́ Olúwa o. Ayé lélẹ̀. Ní tèmi ni mo wí o. Gbẹdẹmukẹ. Gbẹdẹmukẹ. I place the nozzle into the airhead and screw that back on. I'll replace the trigger and just check that it's able to be depressed. Screw back on the middle component. Replace the spring and needle chuck. Just screwing the trigger tensioning nut. Tighten up the middle assembly with a tool. Depress the trigger and slowly replace the needle to the front of the airbrush. Now tightening the needle securing nut. Replace the handle, and lastly I'll put on the needle cap. I'm going to do some tests now using some Vallejo acrylic paint
I'm using the 0.15mm needle nozzle setup on the Infinity at the moment, and that's a really fine setup. So I'm actually thinning down the paint, even though it's pre-thinned, just to make sure it flows nice and smoothly out of the Infinity. I've placed a 2p coin there for scale, so we can see how fine the lines actually are that I'm able to spray out of the Infinity CR Plus. As you can see, I'm able to get very tiny thin lines indeed using this airbrush. Here I'm engaging the paint limiter system at the back, just so I can get accurate thin lines every single time. I'm just turning the dial at the back so the trigger's only able to travel a small amount backwards. Here I'm just finely tuning it, and there you go, I'm getting accurate thin lines every single time. I'm just going to spray in between the two lines that you see on the 2p coin to check for accuracy that I'm able to achieve with this airbrush. And as you can see, I'm able to get minute detail into the most tiny of gaps. Here I have a fully painted ultramarine chaplain, but I'm just showing you how that I can get accurate post shading with this airbrush, adding some shadows to the folds of the cloak. I painted this miniature up using the Harder and Steenback Infinity CR Plus 2-in-1 airbrush, and I used the 0.15 needle nozzle setup, and you can see here the amount of detail I was able to get in the shading and highlighting on the miniature. In reviews, it's always a good idea to come up with the positives and the negatives to actually balance it out, but I'm honestly struggling to find a negative in this airbrush. It comes with a 0.4mm needle nozzle setup, so if you want to prime and base coat your miniatures or whatever subject you're actually painting at the time, it's perfect for that. Then you can swap it out for the 0.15mm needle nozzle setup and do super fine detail. The paint limiting system on the back of the airbrush is probably the best that I've used on an airbrush to date. It looks stunning to look at as well. Such a beautiful airbrush. So who do I recommend this airbrush to? Well, I recommend this airbrush to anyone that's been airbrushing for some time, or someone that wants to get super fine detail in their airbrushing work,
Also, with the other setup, you're able to use it for priming and base coating, so it actually is an absolutely superb all-round 2-in-1 airbrush. So I highly recommend this airbrush. I'll put a link down below to everything airbrushes in the UK where you can get this airbrush from. And let me know, have you got the Harder and Steenbeck Infinity airbrush? What do you think of it? Please leave a comment in the comment field box below. And also, if you like the video, please hit the like button, and I'll catch you in the next video.